PCOS leiba miyoisingna chabada kanaba amasung kanadaba chinjak khara khangjinse article ase huyelan pau se ge loksing pukai gi kalamdagi lokhatchabane. Polycystic ovary syndrome PCOS ase common oina hormone imbalance oirakpa amade metabolism gi thabak thawongsingda akaiba lakpadage thogalakpa khudong chadaba makhal amane. PCOS ase haujiki matamda nupisingna thengnaba khwaidagi hena khudong chadaba thawongsingi manungda ama oire. Thiziloi phongdokibagi matungina malemgi nupi taragi manungda amadi PCOS ki khudong chadaba si mayoknai. Masina maram oiraga nupi singda tongan ba makhalgi laina sing nahalangna ba chawba maram ama oirae maruwaina PCOS ka loinana hingliba nupi amana diabetes thamoigi oiba problem sing depression amasung endometrial cancer nahalakpagi chang yamna wange. Masida natana nupi gi thage khongkap lakpa matamdasu matam naidabagi natragana karigumba matamda thagi khongkap la andaba phawba yawe. PCOS na ovary gi mapan thangba saruksingda apik pa jaga sing semgatuna manungda ising tungsinanbagi thawong sing suthokalle. PCOS leiba miyoy sing na normal person amadage insulin gi chang ka hena yawba thengnai. Insulin haidibasi pancreas ta puthokba hormone makhal amanai. Masina hakchang da yawriba sugar glucose pu energy da onthokpagi thabak sathai. Masina maram oiraga diabetes nahalangna ba chawba maram ama oirae amaromda PCOS ka loinana hingliba miyoy amana makoigi nongmagi chariba chinjak amade punsi mahingda ahongba khara purakpa ngamlabade haksang tholakadaba tongan ba khudong chadaba kayadage hanthanba ngamganai. Karigumba aikhoige haksangda insulin marang kaina puthokpa ngamdrabade i da yawba sugar ki chang wangkhalakane. Masina maram oiraga karigumba matamda thamoigi oiba khudong chadaba sing thogalakpasu yai. Insulin ase PCOS ka yamna mari leinai amaromda haksangda puthokliba insulin ase mathau phajana tawba ngamlaktrabade mahausana haksanggi saruk kharana insulin bu high level da pam tawna bohonarakane. Masi i da yawba sugar gi chang normal oina leina bohonarakpadane adubu insulin gi chang wangkhalaklabade masino ovary dage testosterone gumba androgen sing ka hena puthorakane haidiba sing ase nupi singi oina di khudong thingai oi haksangda yawriba insulin na mapung phana mathau tawba ngamlaktaba haibase aikhoina sariba chinjak singi makhasu polle. Carbohydrate ki chang yamna yawba chinjak sing ka hena chasinba matamda aikhoigi haksangda insulin resistance oirakpa yai. Masina maram oiraga haksanggi arumba hantharakpagi thawong sing thogalle. Asigumba pamdaba thodok sing ase tholaktanabagi damak aikhoina chaba yaba chinjak kharagi matangda khangminase. Ahanbada glycemic index GI gi chang nemba diet sing aikhoina sanaba hotnagadabane. GI chang nemna yawba chinjak sing ase aikhoigi haksangda tumanbada matam khara change. Masina maram oiraga insulin level hanthalakte adubu carbohydrate chang yamna yawba chinjak chaba matamdade insulin level gi chang ase laine hengadanba ngamme. GI nemba diet khara hairagade gehu marang kaina aikhoigi kaithel singda phangliba hawai tharak na chingba atopa hawai makhal sing badam uhai wahai sing amade asangba mana masinga loinana hanana semdok sadoktriba chinjak singne. Anisubada PCOS leire haiba khanglabade aikhoine anti-inflammatory diet sing chanaba hotnagadabane. Anti-inflammatory chang yamna yawba chinjak khara hairagade berry makhal sing fatty fish leafy grease amasung virgin olive oil singne. Makhoi sing ase sisinabana fatty kumba inflammation ga mari leinaba khudong chadaba sing hanthanba ngamme. Samna hairabada PCOS leiba miyoy singna maruwaina fiber gi chang wangna yawba chinjak sing mahausana phangjaba semdok sadoktriba chinjak aikhoigi kaithel marang kaina fangliba broccoli amadi kobi thamchet amasung akangba hawai maru sing marang kaina sagadabane. Article ase reliable source da yumpham oiraga phongbane adubu masina medical professional singge pautaki mahut sinaba honabadi natte. Aroibada tabiriba pumnamakpu thagachare.